pwede sa'yo. Ayan. Ito. Tsaka to. Ayan. Tsaka to. Mga 5 balls. Ayan, bossing. 5 balls. Ayan, dalawa. Tsaka to. Tsaka yan. Pera lang pala to. Alam ko 16 to eh. Ito na lang 15. Ayan, 15. Ayun lang bossing mga tinuro ko sa'yo. Ayan. Ayan, dalawa. Ayan, dalawa na yan. Tsaka itong dalawa. Tsaka itong nasa baba. Ayan, bossing. Ayan. Tsaka to. Tsaka yan. Sa mags. Ayan, bossing. Ayan. Yung dalawa na yan. Ayun lang. Let me love it, mom and son. Let me kiss and hold you.